Ar srid akini ara d-awiɣ akka deg ubrid, akka tettwalim dagi. Di tlemmast n temdint n Tizi Uzzu, ɣef lmatch i d-yellan ass-akini gar la JSK akked yiwet n terbaɛt n Tunes, umi qqaren ESF Buɛwan, Buɛwan, Buɛwan. D yiwet n temlilit i terbeḥ la JSK 6 yiswiyen ɣer ulac, 6 à 0. Score lourd i terbeḥ la JSK. Donc, d iswiyen i d-yewwi Buɛmama, dqiqa tis 55 akked 85. Zawi, i dqiqa tis 68 akked 75. Cerir yewwi-d yiwen yiswi i dqiqa tis 83. Benduma yewwi-d di dqiqa tis 90 iswi aneggaru. Donc, terbeḥ la JSK akkagi 6 yiswiyen ɣer ulac. Donc, voilà, c'est le premier match i turar akkagi officiel, mais amical, i turar, ilmend la préparation txeddem dihina, di Tunes. Donc, d yiwet temlilit isi ad tettheggi, mazal ad ilint temliliyin nniḍen. Niqal ad turar d l'US Tunis, taggara-s zemren ad teḍru. Niqal annoncé diɣen ad turar d yiwet terbaɛt umi qqaren l'US Xmir, Nnejm Rriyaḍi Lxmiri, dɣa dinna akk deg umkan anda txeddem la préparation di Ɛin Drahem, lwilaya n Ǧenduba di Tunes. Niqal dinna ad turar temlilit sakini, taggara tettwawexxer, truḥ-d une autre équipe i d wi turar, sakiwen-id-agi l'US Buɛwan. Buɛwan nesɛa ula d nekkni dakini i tama n Iǧer, yella yiwen umkan qqaren-as Buɛwan. Buɛwan, akka i s-qqaren Buɛwan. Donc, voilà, ula di Tunes yella Buɛwan akini. Wi d-yekkan akkit di temlilit akini, ikcem-d Ben Rabaḥ, Ben Ɛṭiya, Muḥemmed Ɛabed, winna l'international-nni n la Mauritanie, Muḥemmed Ɛabed, Buṭ, Cirir, Benduma, Izem, Merbaḥ, Merbaḥ le joueur, mačči le gardien, Messala Merbaḥ, Axrib, Sliman Tictic, Malki, akked Malki. D wikini i d-yekkan akkit i temlilit akini deg uḥric amezwaru, hein. Donc, kan nettwali, c'est une équipe i d-ixeddem Karim Belḥusin, le coach n la JSK n tura. D yiwet d'équipe d tafessast kan akka i d-yewwi, donc c'est, nezmer ad d-nini d les juniors, en quelque sorte, i d-yekkan, menɣir quelques-uns akka i kkan, axaṭer ismawen nniḍen akkit ulac-iten, akka am Madani, akka am, anwa ad d-nawi ismawen nniḍen, ɛerqen-iyi akka tura, Meḥyus, par exemple, mačči d Meḥyus. Donc, voilà, c'est pas une grande équipe i d-présenter. C'est une équipe pour l'ouverture du stage kan. Le stage n 12 n yum ara tekk dinna la JSK, donc du 3 jusqu'au, ḥseb, jusqu'au 15, normalement, ad d-uɣalen kan, ad yebdu le championnat, normalement le 27 août, ad yebdu le championnat dagi. Tanemmirt a wi d-ikecmen akkagi, Zahar Maydi, lɛeslama-k, ssalam. Ikcem-d diɣen Myav Elite, lɛeslama-k, azul, azul. Tketbeḍ-iyi-d azul, c'est-à-dire ad uzureɣ, neɣ? Ur ttuzureɣ ara, au contraire, kkateɣ ad neqseɣ. Voilà. Donc, d waki bɣiɣ ad awen-t-id-awiɣ kan akka, pour marquer le fil, umbeɛd ad d-uɣaleɣ mi ara d-ilint les déclarations, ma ad d-ilint les déclarations, umbeɛd on va essayer de commenter le match akkenni. Ma yewwi-d kra des indications ɣef la JSK, normalement, imi d-ukan ara les joueurs nniḍen akkit, imeqqranen i tesɛa la JSK, neɣ les cadres, imi d-ukan ara les cadres, ur nezmir ara ad d-nini belli la JSK i yuraren. C'est une JSK prime, ma nezmer ad s-nsemmi akka. C'est une JSK prime i yuraren. C'est pas, ilaq ad d-ikkin imyuraren i d-wwin, menɣir wid yekkan, imyuraren i d-wwin, yekka-d kan Benduma, Messala Merbaḥ, anwa nniḍen, voilà, Muḥemmed Ɛabed. Tlata imyuraren ijdiden i d-tewwi la JSK, i d-yekkan i lmatch akkenni, c'est un match amical, d yiwet terbaɛt umi qqaren Buɛwan, nudaɣ-d di Google, ula d Google ur tt-yessin ara mliḥ. Ula d Google ur d-ufiɣ ara une indication anta la division i yetturaren. Maɛlic, l'essentiel, c'est un entraînement pour la JSK. Même tarbaɛt-nni qqaren Neǧm Rryaḍi Lexmiri i nwan ad turar yid-s, ula d tinna, même la JSK ur d-informe ara d acu, normalement, mi ara d-annonsin, ilaq ad d-inin anwa, d acu-tt terbaɛt akkenni, au moins ad d-inin la division-ines, ulac lɛib deg-s. C'est un entraînement. Mais mi ara ǧǧen akka les supporters, les fans dans l'ignorance, au contraire, dinna ara kkaten, ad d-snulfun, akken c'est une équipe de quartier, d wi leɛben, mi ara d-snulfun akkagi, wid yebɣan ad d-snulfun. C'est pour ça ilaq ad d-fken une information. Anti d l'équipe-agi n Neǧm Rryaḍi Lexmiri? Ur telɛib ara yid-s d ṣṣeḥ, mi niqal tanunsit-id. Umbeɛd, l'ESF Buɛwan akkenni, d acu la division-ines, bac yiwen ad iẓer, pour mesurer un peu la JSK, yettunṭrini tura Karim Belḥusin, avec trois adjoints, non, deux adjoints plus un gardien, un entraîneur des gardiens et un préparateur physique. Donc, ilaq ad d-inin, ilaq yeḥwaǧ ad tent-id-inin. Voilà d acu i zemreɣ ad awen-t-id-iniɣ ɣef temlilit akkenni. Ad d-uɣaleɣ kan s wawal kan, kan s unat, yiwen yewwi-d takeṛṛust ar daki, yecɛel, yettṣuni-d syin, ur ẓriɣ acu i d-yettṣuni. Yiwen daki yettṣuni-d daki. Ça le regarde. Nekni ça nous regarde. Yella, amek i s-qqaren, ad d-awiɣ kan awal ɣef le centre de formation-nni i fetḥen ussan akkenni, dakini. Fetḥen centre de formation deg Ɛekkuren. Malheureusement, ur t-id-annonsin ara, wa mačči ad nruḥ ad neḥḍer, ad nawi kra n ttṣawer, ur t-id-annonsin ara mi iɛedda, mbeɛd fkan-d, bon, llan wid tura qui sont privilégiés, donc ttxebbiren-ten, ruḥen ḥeḍren-d. Nekni ur d-xebbren ara, ur d-xebbren ara le public en général. Ula le public ad yebɣu ad iruḥ ad d-iwali. Ulac fell-as. C'est une visite, fetḥen-t, ad sen-nini mebruk, bon, lgaṭu, ur d-ččan ara lgaṭu le public, ad ččen kan les invités, maɛlic, mais quand même, ils auraient dû ad d-annonsin. Yiwen wass uqbel, yenna-d Kamal Yesli, le porte-parole, yenna-d belli yettwawexxer l'inauguration-ines, azekka-nni fetḥen. C'est pas normal. Fallait, lmuhim, nekk ur sliɣ ara belli ad fetḥen le centre de formation-nni. i yewwin isem n Muḥend Crif Ḥanaci, ad t-yerḥem Rebbi. C'est une bonne initiative, imi semman s yisem-is. Ẓriɣ ara, normalement, diɣenni ad yawi isem n Belqasi, mais ça reste à confirmer. Ur ẓriɣ ara, ur d-walaɣ, ticki ur d-walaɣ ara clairement d acu i d-yellan, ur zmireɣ ara ad wen-iniɣ. Ẓriɣ kan isem n Muḥend Crif Ḥanaci, Sikanti, s yisem-is i ires. Est-ce que isem n Belqasi diɣen ad d-yekki, neɣ ur ẓriɣ ara. Takini, umbeɛd ad tt-id-nvérifier, ad awen-id-iniɣ. Voilà, tanemmirt i wid i d-yeqqimen akka yid-neɣ. Tura nruḥ ad nekcem, ad nreyyeḥ, yeḥma lḥal, mazal yeḥma lḥal. Yeḥma lḥal dagi Tizi Wezzu. Qqaren imahat ad yuxem, ad d-ters cwiya tasmuḍi. Ncallah, d ayen yezmer. Waliɣ dihin Salim yenna-d centre de formation, il doit produire pour la JSK, on n'a pas besoin de recruter ailleurs, sauf en cas d'obligation comme secours. Eh oui, bien sûr. D lɛali ma ttformin d uxxamen. Donc, aql-aɣ dagi centre ville, akka wen-id-nniɣ, ad wen-iniɣ tanemmirt-nwen imi teqqimem yid-i. Mazal ad d-uɣaleɣ wayen i d-nniɣ akkagi, ad wen-id-awiɣ les photos, ad xedmeɣ un autre montage, anda ad teslem ayen i d-nniɣ akkagi, u ad d-twalim diɣen ttṣawer ɣef la JSK. Voilà, ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, neɣ uqbel aya ad d-rniɣ kan une petite précision, moi, ɣef le centre de formation, wi t-ifetḥen s wudem unṣib d lwali n Tizi Wezzu i yerzan ar dinna, yefteḥ-it s wudem unṣib, bien sûr, ḥeḍren-d le DGS, iḥḍer-d le président n la JSK, wwin-d awal akkit dinna ɣef le centre-akini. Cfiɣ kan le centre-nni zik, c'est un centre pour personnes âgées, hein. I yi-d-icebba Rebbi, muɣlit ɣer, axaṭer j'ai été xedmeɣ un reportage dinna, c'est des personnes âgées, umbeɛd ɣelqen, déplacen-d les personnes âgées-nni, wwin-ten-id ar unat, ar Buxalfa. Ma d winna yeqqim yeɣleq. L'APC n Iɛekkuren, il a eu l'idée lumineuse, akken qqaren, akken iceɛlen, imi t-id-proposer i la JSK, tenna-yas ma tebɣam, ha-t-an zdat un centre. C'est vrai, il y a une bonne partie tettwabna, il suffit ad seggmen, ad xedmen un mobilier de luxe, ayennat, ad yuɣal c'est un centre de formation, ad iceɛɛel. Daxel diɣenni, ttwaxedmen iberdan, ttwaxdem kullec, visiteɣ-t-id, asmi llan yemɣaren-nni dinna, ruḥeɣ yiwen ubrid ar dinna. Donc, voilà. Voilà, tanemmirt Salim, tenniḍ fais plus de vidéos. Et bien sûr, mada biya ad xedmeɣ plus de vidéos, mais ilaq ad d-tɛiwnem. Ruḥet ar unat n la publicité i d-xedmeɣ, l'appel aux dons. Ɛiwnet-d, ɛiwnet-d ciṭuḥ. Il y a même des journalistes qui veulent participer. D acu ilaq, ma participen, ilaq ad ten-txellṣeḍ, ad ten-tɛiwneḍ s kra n tedrimt pour les déplacements-nsen, daɣen les caméras, i s ara d-ttawin ttṣawer d les vidéos. Ma tebɣam ad d-tɛiwnem, ma tɛawnem, nekkini, je vais les engager, yeɛni, nekkni, c'est déjà, ils font un travail journalistique pour leurs organes, mais en même temps, ils peuvent, zemren ad ɣ-d-ttawin des vidéos exclusives pour la chaîne-nneɣ. Ma tebɣam ad d-tɛiwnem, allez-y, wtet ar lǧib, soit ar numéro n CCP, ad twalim la chaîne-nneɣ, xedmeɣ-d une publicité ɣef wayagi-nni, neɣ ma tellam i tmura n berra, tzemrem ad tceyyɛem ɣer Western Union. Western Union, ad tceyyɛem un mandat pour Belqasem Muḥend Saɛid, cité Eucalyptus, bâtiment A, numéro 79, Tizi Ouzou. Imi ara d-yaweḍ, kunwi ad iyi-d-tceyyɛem par Viber, neɣ par, akka, par message, neɣ Messenger, ça dépend. Ad yi-tceyyɛem le code, ici, ad ruḥeɣ ɣer la poste, ad d-awiɣ le mandat-agi Western Union. Ma tɛawnem-aɣ-id, ad d-nettawi des vidéos, akka ad d-nettawi tura. Tura win yettseɣ akka tamdint n Tizi Uzzu, deg yiḍ, ha-tt-a, ha-tt-a, ha-tt-a tamdint n Tizi Uzzu, deg yiḍ akkagi, llan imekwan qui sont sombres, yeɛni, ttwaliɣ ajardin-inna, 1er novembre, ça va, il est éclairé, mais dakini, ajardin-agi, 11 octobre, 11 neɣ 17 octobre, twalam d ṭṭlam. D ṭṭlam, malheureusement, c'est des, ur ilaq ara. Voilà, ad nleḥḥu ar zdat, ddut-d yid-neɣ, ad twalim Tizi Uzzu, akka tt-id-tettwalim dakini. Twalam le pont-akini, wakini zemren ad t-rẓen. Yella yiwen dihina, ɣeḍlen-t, xedmeɣ déjà fell-as une vidéo, muqel amek i t-ɣeḍlen, la ilaha illallah Muḥemmed Rasulullah. Sakini, muqel amek i tt-sqerqfen, amek i tt-uxmen. Haza, haza, amek i tt-, haza, amek i tt-. Ifassen ifesden llan daymen. Twalam tayna sakini? Ha-tt-a, tura takini tbedd, ça va tbedd, takini qelben-tt f uqerruy-is, anwi t-yerẓan akkagi, anwi t-iqelben, c'est malheureux. Ha-t, ha-t amek i tqelb. Muqlet, n baba-kum amek i txeddem. Ha. Ayen ara s-xedmen akkagi. Mais malgré xedmen-as akkagi, ama d lebɣi, la commune tesɛa des agents, ad ten-id-tceyyeɛ, ad t-qeɛden. Il faut pas le laisser akki. Voilà, ilaq ara s-ǧǧen akki. L'APC, ma twala yexṣer kac ḥaǧa, yefsed kac ḥaǧa. C'est une réparation. Tihna, c'est une réparation. Il suffit ad t-réparin u xlaṣ. Zemren ad t-réparin, tefra temsalt. Voilà, attan Tizi Uzzu deg yiḍ. Akka tettwalim. Mazal yella lɣaci, xas iruḥ lḥal kra. Mazal yella lɣaci berra. Voilà. Takini umi qqaren la Grande Rue. Ha-tt-a la Grande Rue. Voilà, ha-tt-a la Grande Rue. Voilà. Yahina le square du 1er novembre. Wahina le square du 1er novembre. Allez. Ha-tt-a. Ruḥeɣ, yeɛni ass-akini. Ruḥeɣ ass-akini, nniɣ-as ad wen-id-awiɣ yiwen n lemtel. Yiwen n lemtel, d acu yeqqar? Yeqqar, yenna-yas wuccen. Yenna-yas wuccen: mačči d tiḥerci i ḥerceɣ, d aɛeddi ɛeddant fell-i. Tfehmem? Mačči d tiḥerci i ḥerceɣ. Uccen yenna-yas ur ḥriceɣ ara. D aɛeddi ɛeddant fell-i. Markiwet-tt mliḥ. Ǧǧiɣ-ken di lxir, lehna ar tufat. Aya, aya.